Bai, thiya no, bono. Are. Guys, tini hinkhe parao kisa thangnai. Miya doctor phunugwi nai, ani papa ni sak kisa, kisa motamuti kaham wngkha hinkhe ama bo sai tongo, kisa subui naphaidi hinwi hinkhe ani papa lommani hinkhe ani kumui thwiphuru thangmani o dini horni thekana hai sak hai mangmani hinkhe kiri kiri jakhana subui naphaidi hinwi sao hinkhe ani bwsa bo khatangjagwi tongo nok rok hinkhe abo khe nai thangnai tini, ani bwsa tabuk kisa khusi wngkha. Para thana hinwi samani hinkhe bo thana muchungjagwi tongo. Ang hinkhe thana muchungya hinkhe ani bwsa jijia jagano romo jagano hamo hai wng tongo hinkhe antibiotic kaisa chai nama pore sak tei kisa hamkha ani hinkhe ang thaya hinwi samani ani bwsano thaya hinwi tongmani ta kisa sak jijak kha abo khe thana hinwi saka hinkhe ani bwsa tabuk khusi wngjak hinkhe abo se rik chumjak hinwi bo yang naisingya ani bwsa hinkhe belai no abo se tamo sanai sana mote kunu kwrwi kha. Sak khaila phunukya bo, hwnkhe buino bo naimaya, je jolijago belai no. Hwnkhe bono video ta khlaidi hino, mwkhang yang naisingjak, boni sago rik kwrwi hinwi nai. Tabuk khe thangwi tonglaio, buma bwsa kok satwtwi, hinkhe ani bwsano rik kutung chumui nakha, boni sak jwijlaiya kho aswk, hinkhe ani bwsai bo phaikhe office ni, hinkhe office ni datin kisa nokhorkha, hinkhe tabuk khe thangwi tonglaio ura pulti, hinkhe ang khe ura pulti belai no kirijago, hinkhe ani bwsai khe ura pul wngmani theka tei tolani lama se siniliya bo. Ani bwsai bai bike o kana muchungya, aswk khe ma walai aswk buma bwsa aswk khe kutuk ani bwsaino aswk khe speed khe chologo bo tei sana mote. Hinkhe guys, sok paikha chini Madhupur bazar gana. Hinkhe tini khe chini Madhupur bazar, tini khe Saturday. Hinkhe guys, nogo phainai tini belai no sak srangkha. Kulum kwchang jak phuru rogo, saichung saichung tongkha khe nok bisingo mang habwi tongkha khe tei bo se tamjani tamjani hiligwi phaima hai wngo sak rok mwkhang rok ekdom sak jwijak bokhorok hilikma hai tongo hinkhe bara o saichung saichung ma tongphai tei bo sak rok tamjak hai nango ekdom swrangya bwsak bwsangya bokhorok mokol jotono swrangya je mokol rok bokhorok hiligwi tongbai tini nogo phainai ekdom sak rok aram nangwi tongkha. Hinkhe guys, naharwi ko ani bwsa tamo khai tong, magic khai bo tamjani magic da hi science da hi. Tuk tuk khali di. So guys, chwng tini kaisa science hamna nai naidi. Obo khai ani thani mobile twi se borok oro video khai tonglai, hinkhe mobile rima hoka, sanwi tong sukha tamjani magic khlai pohor hinkhe bo borok pipe o puila phuru twi jaina o, tarpore hinkhe twi kupulung theka, yango twi kwrwi rohoro bahai khe jana o borok magic bo. Ani bwsa hinkhe ang wanajago bo haino kisa thwngtwrwngo tamjani khlaijago nok rogo bo haino. Guys, obo wngkha tini science ni samung. Tabuk khe mai chana phaijak hinkhe ani bwsano bithi chana nango kulum rokni ruchi rokni ta hinkhe abagwi buini chakang no mai ma chakha hinkhe oro tini songjak, wak bahan tarpore amui tarpore hinkhe katakuti, kwran khai thok bai. Yakarwi re. Bupha bwsa jora waisa chalok nai. Bupha kisa bwsa jwngno tiklainani. Do twlangdi ka, ni babuno. Twlangdi. Guys, tabuk khe thangwi tongo ko. Gunda khelina bagwi. Hilikma bo mar mahari ko. Balti kaisa se paiya. Yak roi man jai tongkha. Logi ko ani bwsa khajigwi phaijak. Lachijakma bo mar. O kaya bwta wajai ka boto boto. Are. Lama bo sukman nahari. Hwnkhe chini ang hwnkhe gunda rok kg hisab. Oro ba koi kg wngkha na, 5 kg rok wngkha si thangna liya na. 4 kg rok kana na. Gunda bo manthokya. Hwnkhe bagari manjago. Wak bagari manjago gunda sanmani. Lerkha. Doctor phai rimaliya, ta mane phaimaliya ang barani, abagwi lerwi thangkha kisa rinani. Sok paikha ta kaisa mura o, chwng hinkhe harungo borok hinkhe mura o. Omo hinkhe ani wak rimani nok, wak bagarimani. Hei sisa, tabadi ko. Mala de karkha? Karjak. Oh. Omo bo ani wak tongmani phalwi rikha malik rok hinkhe borok oro bepari ri kwlangkha ta jaga. Omo ani wak tongmani se bwle aro bagrimani hinkhe borok bepari no phalwi o bepari no ri kwlangkha ta. Oh. Ta Tamo kwchak khaijak kisa bini mokol rogo. Ani wak rok bo kwrwi kha, age hinkhe tei kisa kwbang kwbang rijak tongmani, tabuk hinkhe kwrwi kha. Hinkhe omo hinkhe nahardi, bikhumo rai tongbaijak, bikhumo kolok kolok hinwi nai, omo khe ta kaisa jagani. Guys, para rok tongkhe no rang tei kisa income rok hamuna. Tabuk khe town o thangwi nai chakri khe chakri simi nang. Tei tamo sanai gwnang rok hai manglak kha, rang puisa aji manglak kha. Je mano bebak khorcho khai ma chabaio. Guys, tabuk khe phaijak ani nogo, hinkhe ani nogo sabo tong tini norokno phunuknai. हमारा लैंग्वेज आता है। नहीं। हिंदी भी अच्छी तरह नहीं आता है। अच्छा, अच्छा। इसलिए बहुत दिक्कत है बोलने से भी। हाँ। इंग्लिश आता है ना? इंग्लिश तो आता है। वहाँ पर तो इंग्लिश चलता है ना? हाँ, हाँ। इंग्लिश और वो एक कॉमन है ना, नागामीज। हाँ। वो दोनों। हाँ। अच्छा लगता है क्या यहाँ पर, त्रिपुरा पर? अच्छा है, लेकिन बात हाँ? नहीं समझा। बात नहीं समझा। हाँ, इसलिए बहुत दिक्कत है, हाँ। बात करने से भी। अच्छा, अच्छा। Guys, omo hinkhe chini nogo bara tongnaini bahanajwk hinkhe tini hinkhe ang bo kok sana phaijak hinkhe bwta bai bo malai rinai hinkhe video no choya sak nai tongdi. Tabuk hinkhe aa romlaina phaijak hinkhe abo se nahardi kwchang chamani mar nokha laiya sinajagwi tongo hinkhe ang khe waisa phano nokhojakya, ang khe thanda nangwi maya bagwi ani sinus allergy ni belai no problem hinkhe ang belai no kosto manai abagwi nokhorwi maya ang khai. Tini hinkhe borok tinjon no hinkhe ani bwsa bo tini hinkhe nokhorwi maya tang hinkhe bo tini aa rommani pukhri o lummani hamya kho abagwi thanda nangwi maya bo, bo tini hinkhe borok tinjon no hinkhe logi maya wngwi tonglaio. Hinkhe tabuk hinkhe naidi sabo phaijak omo khai chini nogo bara tongnai, Nagaland ni Naga rok ta hinkhe Hindi bai kok ma sao borok bai hinkhe kok rok bujiya ta hinkhe belai no problem wngjago, borok bo wngjago chwng bo wngjago. Bo aswk Hindi khe, Hindi hinkhe kaham khe saimaya ta English hinkhe mano hinkhe chwng khe English rok maya. Hinkhe tini khe bono aa rom rina bagwi nokhor rijak nahardi. Khorang, borok kotor, khorang kotor to. Bo yang desh rogo hinkhe abtwi hai pukhri rok kwrwi pho hinkhe kheto gana gana khal kotor kotor abtwi hai rok aa rom pho hinkhe borok khe town ni pho hai phano ma romya na borok hinkhe tamo jani feel khai gana saimaya bono saimansinai tini no first time hai khe pukhri rogo nokhoro pho. Oi, eta, eta kaiphi nao, eta, eta, eta kaiphi nao, eta kaiphi nao. Eta kaiphi nao. Ringin ta abrang bo. Oi, ei budu, nung haya bo, eta kaiphi, kaiphi nao. Jala. Aya, aya, mosli. Thapra oi jaga abo, abai. Bo. Mama. Mama. Narge dikil kala phone hi. आप कौन है? बारी बेइज्जती। ए मोटा। Who are you? Kwchang jakha na? Ha? Kwchang jakha, kwchang jakha. Aste aste khe thaksu. A motomya. Ei, babu. नहीं आया? आया है? Lengjakha, kwchang jakha, are nokhaya kono waisa kono khe nai. बड़ा मछली आया, देखो, देखो। ये वाला। Hey, this is for you. Tabuk hinkhe ani bwsai nokhojak naite naite nai tongwi manliya bo, a maya hinwi ma nokhojakha. Guys, hinkhe a bwswk mankha maya phus phunukjakliya hinkhe bono bo rohorkha hinkhe chwngbo songwi yakwi chainai tabuk khe nokni se nokhojak. Tabuk khe nogo thangbai paijak hinkhe thangte tei ko thangna chakha ani baba ni kisa sumbrwi tlangnai. Ama hinwi tongo luman balok saka hinkhe ayang kumui thwimani jaga thwngma pore no lummani ba. Peace. Prince. Prince. Subo yakwi pai tabuk khe nokni nokha kha, bara phaina bagwi hinkhe logi ama songba agugwi phaikha. Abo se guys, Rashtramatha o phainai, gari bathak rijak chini hinkhe chwng khe commando o hinkhe abo se oro cross khlai phuru rogo bahai jora overtake rok khlai laikha na hinkhe nahari khe auto gari, Maruti gari plus bike bo tongo side o hinkhe tinta gari o jaga o accident wngkha ek logi hinkhe borok thwiliya. Sok phaikha town o hinkhe tabuk hinkhe main road ni theka gari nokhornai, himwi ma thanglainai chwng. Guys, hinkhe phaidi tei kisa paithak phaikha ani bwsani banta chajaknai rok hinkhe ani bwsa mai rok kaham khe chaya tongkha, bagwi juice kaisa nakha tei dudh tarpore biscuit kisa. Para thangwi phaimani lelama kwrwi kha, phaima logi nok ma pharkha, nok pharinai ma moto sukha, tarpore khe dupkari phanakha, tamo hinkhe nari tamo khibina nai. Town rokni tongmung chamung khe tei haino tamo phunukna nai ang. Balti kaisa pungjak. Town rokni tongmung chamung rok hinkhe haino hinkhe daily daily khibnani selo hinkhe waisa balti supungwi khibo ta aswk bangkha nari. Ani bwsai tongkha hinkhe khibi de rihok ang tini hinkhe ang no ma khibi sinai. Bo tongkha hinkhe ordek rok khai tongkha hinkhe miya nogo thangjak ba abo khe rungjagwi tongkha ta khibijak ya hinkhe tini tei kisa khibikha. Tini hinkhe ani kitchen room o light kwrwi. Light phiyok se thangkha na. Khe ko parani denta tubumani tei palon sak kisa hinkhe omono tabuk dalok songwi chanai. Hinkhe mui borok rok ma kheno saro tei mui rok nangya. Hinkhe ani bwsani banta hinkhe tokti baji khlai rinai ani bwsai bo nogo kwrwi ba. Hinkhe koro swnamwi nangkha baksa. Hinkhe kisano songwi chanai dalok ba. Saichung chanani besi mui nangya ani hinkhe. Tabuk hinkhe ani dalok mui songna bagwi ready khai tongo. Hinkhe guys, ani dalok mui ni mosla rok ready, mui borok ni mosla tomo hinkhe. Hinkhe guys, norok bo da haikhe dalok mui rok songwi cha, comment khai sadi norok bahai khe cha. Hinkhe ang tini norokno kaisa kwtal babe dalok mui songmani recipe phunugwi tongo. Hinkhe ani life ang haikhe songya kho, tini haikhe first songwi tongo. Hinkhe guys, ani mui mungkha muno muno hinkhe ang tabuk risum togwi rikha. Omono ani first time new recipe o dalok mui songmani jaga o ang risum rio hinkhe. Thor thokha thokya abo chamani pore sasinai mui mukha hinkhe, hinkhe guys, ang risum togwi rima pore kholobwi rikha. Guys, hinkhe ani horni mai mui ready, oro dalok mungsa, oro khe baji. Omo khe ani bwsani banta, omo khe ani banta. Tabuk hinkhe chasi. Guys, tabuk hinkhe chai tongo, hinkhe ani bwsano charikha, hinkhe ang puila phano kisa taste khaina kha, hinkhe ani bwsa belai kheno thokjakha, tini ni ani dalok muino hinkhe bo dalok rok chaya. Hinkhe risum ri songmani tini no first time belai thoksukha, hinkhe tabuk mai kutung kutung, mui kutung kutung, dalok mui bai mai chai tongo, hinkhe ang dalok mui rok makha, hinkhe ani tei kunu phano mui nangya, ang mui mungsa bai no mai chai mano. Actually guys, ang ani aswk mui rok nangya, ang mui komno chawa bagwi mui mungsa rok bai no wngwi thango. Hinkhe tini horni chini mai mui omono ani bwsai bo nogo kwrwi, hinkhe oro kaisa tongo toktwi baji, omo hinkhe ani bwsani banta bo dalok rok chaya ba, but tini bo dalok mui thokjakmani chai tongo, bobo kulum ba sak rok jui chajak hinkhe tini berama mui. Tini ani dalok mui ani bwsa belai no thokjakha hinkhe chaya hinwi saliya bo. Chai tongo hinkhe ani logi logi chai tongo hinkhe bo jaga jaga tukya wngwi bo se nai chao dalok mui thokjak sukha tini hinkhe bo. Hinkhe guys, bwsa rok mai chaya hinkhe joto bumani hai wngna bwkha belai no kosto nango hinkhe ang hinkhe sob somoi nang mai chaphuru ani bwsano charwi nao logi logi no. Hinkhe bo hinkhe niji yak bai chakha khe chaya pungwi chaya abagwi ang no tubui ma chario. Hinkhe guys, ani tini vlog aswk jora twi narigo, chajakha khe ba like, comment rok, share rok khlai di ta, ar kwtal hinkhe ba channel no subscribe khlai di, next vlog rok follow khlai di ta. Video naimani bagwi nono jotono hambai guys.